Sangkaning keni lumpur pintu air Instalasi Pengolahan Air IPA Belusung PDAM Tirta Mangutama Badung kakantenang rusak. Punika mawinan pasokan distribusi toya majeng krama ring Badung Kota manggihin pialang. Instalasi Pengolahan Air, IPA, Belusung PDAM Badung, sumber air bakuipun wantah wénten ring Tukad Ayung. Sangkaning blabar saha akéhnyané pasir lumpur ngawinang kalih pompa intake saking limang pompa sané wénten rusak saking tanggal 15 Februari. Direktur Teknik PDAM Tirta Mangutama Badung, I Wayan Suyasa, rikalaning nyelehin kawéntenané punika kasarengin antuk Kasi Produksi Eka Suprapta, miwah Kepala Pengelolaan IPA Belusung Pandu Satyaki, maosang yéning anggannyané majanten jagi digelis mecikang sané rusak. Sangkaning pompa rusak, ngawinang kudang-kudang wewidangan ring Badung Kota, sakadi Darmasaba, Sempidi, Buduk, Dalung, Muding, Tibubeneng, toya PDAM-ipun wénten pialang. Perbaikan sudah dilakukan mulai permasalahan terjadi, diperkirakan 2 hari sudah selesai. Ini sedang dikerjakan. Nah, mungkin kami sampaikan juga, kenapa, apakah tidak ada pompa cadangan? Ada pompa cadangan, tetapi kerusakan terjadi sekaligus dua. Jadi pompa cadangan yang satu, jadi karena dua rusak, jadi tidak mampu menghandle sehingga satu rusak, sehingga mengganggu produksi kami. Strategi kami seperti kami sampaikan tadi, pengaliran daerah lainnya kami atur dengan posisi bergilir. Sangkaning kawéntenan pasokan toya ring Badung Kota ngirangang, PDAM Badung sampun nyediayang mobil tangki sajeroning wandu pabuat krama majeng toya salami kabecikang. Pompa ring IPA Belusung katarka puput kabecikang ring tanggal 20 Februari puniki. Krama taler kaptiang madué bak penampungan, yéning pradé toya PDAM mawali manggihin pialang. Winata, Bal TV.